Y Aruba, asina aki nos a recibi Nuestra Belleza Internacional cu a bay representa Aruba na Santo Domingo. Conta nos tocante bo competencia. Tabata tin competencia basta fuerte, pero danki Dios tur tabata sportief, nos tabata yuda otro, e tabata fuerte, pero ami gusta un competencia, mi no gusta ora bo gana facil, e ta ya, e titulo ta sinti hopi mas miho, pero ya ta tin ups and downs, ta tin momentonan mi tabata hopi contento pa e ta einan, otro momentonan mi tabata just ke drumi bai na mi cas, pero m'a sigui lucha anto m'a bin cu e corona cas. E sentimento Pa bin ku e korona kas, kon bo ta sinti bo mes? Mi ta sinti mi hopi orguyoso pa mi por hasi algo pa mi pueblo, pa mi komunidat i pa wak nan tur den e live stream ta grita pa Aruba, pa tur e messagesnan ku mi famia a haña ku felis ya felisitashon anto tur esei ta ta kon mi ta sinti mi hopi orguyoso pa mi por representa Aruba i bin ku e titulo maximo kas. Konta mi di bo eksperensia ora bo tabata modelando, kiko tabata bin den bo mente? Honestamente, pa mi tabata mende do or die. Dus mi tabata hasiendo ègt mi bèst riba e stage, mi a duna tur ku mi tabata por pasobra mi sa mi ta un chèns so mi tin, na un impreshon, anto mi a tuma e chèns ei, anto al fin el a el a luk, sí. Ki kiko mas bo a gusta di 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 e eksperensia nobo aki? Mi a wak kon e ta pa. Con hendenan hasta ora nan no a sali na e lugar cu nan kier a sali, al fin nan a bin na mi pabien, nan a bin na mi support y mi sin Corsou ta ta asina sportief cu mi, el a bin te na mi camber pa bisa mi ayo ora e dia despues y gewoon e bo ta wak e bunitesa di tambe e comunidad di Aruba cu nan tur ta bin hunto pa duna support na un reina y al fin mi ta asina orguyoso pa bin cu e corona pa e pueblo cas. Masha danki. Danki. Pues asina aki nos a recibi e candidata aki. A presenta boso amigo servidor Diego Lugo pa 24 hora dot com. Nos te prome den noticia.